Vareli seihā sāsa. Reikhamataiya Varivara, nawui leikashi hakmahālāka. Ithum saikorali Varivara nali ningshi theikhavaiwui ningchuk chila ithumli sangmi. Chivang ningshi phongshokdalei. Arui atam hi Varivara nawui kharinga tui ithum pāngrumka. Varivara nawui eina samkaphang thangkhamei chieina theishing kakhui phap katā chi ithum saikorali sangmida, khiwui vang eina Varivara nali masotmirakhala, khiwui vang eina Varivara nali ningshimirakhala kaji hi ithum hunnakha Varivara kharinga tuili kapikahaiwui eina ithum tamrumka. Manglā Kathara china ithum saikorali ngachonmilu. Jishu nawui mingli kapona. Amen. Ningkashi khami, Thanksgiving kaji hiva Vareshi ithumbing mangna masāmana. Thanksgiving hiva yur zat makhaila, dharma makhaila, thāda ningkashi hi katongna sāserdalei. Ithumna Vareshi masāranglakhala, ithum Tangkhulnaobing haonao sādaleilakhala, ithum ningkashiwui phanit phanao hi ithum sāi. Matailāk eina ngaleiwui eina samkaphang, ngaleili ningkashi sāda ithumna zingungleng Varivara chili ithum ningkashimi. Ningkashi khami hi, hithāda sosan phanit or Thanksgiving Day kasā hi, hithāda asangva kachiplaga kasā hi Vareshi masāranglakha eina haophok kahaina. Ithumna kasā atamli ningkashi khami hi kaikhana shimli amang einala seihā sālakhala ningkashimiya. Kala hithāda kaziplaga, thāda phanit phanao sālaga, kumhei sālakhala ningkashi hikathā Thanksgiving hi mayonchinga. Kum kachida Tangkhulwui Ukhrul town li thereo phanit sāda khalei ithum katongna theira chi, Thanksgiving Day wui phanit sāra chi, ithum ram ramli Thanksgiving Day phanit hi leiser kajina. Kha ithumna arui ngathor theiki kajiva khikhala jiakha, Thanksgiving Day hi ina Varivarali ningkashimiki kaji hi khiwui vang eina ningkashimiki kaji, kaji hi khamataiyana. Bible li kathāda kapihaida lei. Thanksgiving Day wui maramli, sosanwui, sokhami sankakhuiwui maramli, Bible li kathāda kapihaida lei kajipa hi ithum thukmeida kathei hi darkar sāra kaji vang eina, ina Thanksgiving Day wui apong hi theologically or Bible li kapikahaili ngaheo yanglaga ithum kashikhamangla yangrum khavai sāsa. Ithum kachungkhana tarawui aman kasak, masiwui aman kasak hi matheisāmara. Kachungkhana hi theitheilaga Varivarali hikathāthāwui vang ningkashi khami hi chiyākha maleimana. Ithumli samphangda khalei, kaphungli samphangda khalei hi tarala free eina samphanga. Na hospital vākha, na kazāhaiakha, nawui oxygen chi lupā kayākha ra do? Ya. Minute li, cylinder akhali oxygen chi lupā kayākha ra? Nana pākhayang atam chitharan, pheisā chi tara khalong thāda longa. Ishāmei shok akhana hi Raj Medicity li akui operation sāda leilaga thangkhawui charge chi 25,000 tākajina. Thangkhamangwui charge chi 25,000 tākajina. Chieina ina sāda machuka. Oxygen hi pheisā sāra, hospital li vākha. Kha ithumwui vangva khalem eina miserda lei. Tarala khalem eina mida lei. Masi masāla khalem eina mida lei. Zimikwui kahor hila khalem eina mida lei. Mikumo ithumna darkar kasā katonga hi Varivarana ngaranmiser kajina. Khare sāda, Varivarali ithumna ningkashi miki kaji hi, Varivara hiva kasema akhavana. Kasema akhavana. Nana darkar sāki kaji katonga Varivarana nawui vang, iwui vang ngaranmiser kahaina. Ithumna Psalm number 136 chili pākha, 136 verses 3 to 9 li pākha ithum kathei samphangra. Zimikwui kahor, ngayā atamli sirā kazangwui kahor, hi katonga hi ithumwui vang Varivarana ngaranmiser kahaina. Ithum mangkhavai, zākhavai katonga hi Varivarana ngaranmiser kahaina. Chiwui vang eina Varivarali, Varivara nawui kasema akhavana. Chiwui vang nali ningkashi miki kajina. Ningkashi mida khaleina kaji hi ithumwui seihāla sāki kajina. Chimang maningla, Varivarana mikumo ithumbingli kasem hi ithumna tamkasā atamli ngarumsak fellowship hi ithumna matui. Ya, fellowship hi matui. Chimang maningmana, fellowship mang maningmana. Varivarana ithumli kasem atam chitharan, ningshi theikhavai, Varivarali ningkashi mikhavaila ithumli semmi kahaina. Marakli ithumna chi malaikahai atam ngavai, maphaningkhara atamla ngavai, kha arui ngathor nathumli theingasakngaiva, nali kasem hi Varivarali ningshikhavaila kasemna. Fellowship mang maningmana kaji hi nathumli hāngkhangaina. Varivara hiva kasema akhavana. Nawui vang, iwui vang, saikora apu apu kahi, nawui vang, iwui vang, saikora hi semmi kahaina. Chiwui vang eina ningkashi hi miki kajina. Kakhaneli, Varivara hiva leikashina. Varivara hiva leikashina. Ithumna 1 John chapter 4 verse 8, Psalm 106 verse 1 kapā atamli kathei samphangra, Varivara hiva leikashina. Leikashi kaji atamli, ithumwui ngasotnaowui leikashi, yaron ngalāwui leikashi, ava avāwui leikashi, kala lairikli leikashi, kha hili hāngda khalei leikashi hiva Varivarawui leikashi, agape love chili kahāngna. Ya. Agape love chili kahāngna. Ithumna khararchan marān Hoseawui khararchan pā kapā atam chitharan ithumna apong khani eina understand sāi. Apong khani eina understand sāi. Marān Hoseawui preiva hi phokaphāvana da ithumna khararchanli kapā samphanga. Kha thālala marān hina preiva hili leishina haokida, preiva hili leishina haokida, preiva china kali zatlikhala kaji khara hina Hosea hina ali vāphā. Vāphāhailaga shimli houng, ya, shimli khuiung. Preivali lumlāk eina, leishilāk eina chithāda sāmi. Kakhaneli, hiwui khararchanli, Hoseawui khararchan kakhaneli ithumna hithādala kathei samphanga. Phokaphā kasā hi khipākhala jiakha Israelite bingna kajina. Athumna commentary theithangkhameibingna kapi hi, phokaphā kasā hi Israelite bingna. Phokaphā kasā hi khipākhala jiakha Varivara mikumobingna kajina. Khiwuivang eina phokaphā kasā hi Israelite bingna or mikumobingna kaji khiwuivang hānghaokhala jiakha, mikumo ithumwui morei hiwui nature hina morei hili vātāhai. Morei chi vāsāhai. Vāsāhai. Varivara china khara sāki kajina. Ya, relationship li athishurda Varivara hina khara sāki kajina. Kha khangatei akhalila vāthuihai, vāsāhai, vāsāhai kaji hi mikumo ithum chithāda sā kajina. Hoseana preivali vāphālaga hokhaung tākam eina, Varivaranala ithum saikorali chithāda vāphāi. Chithāda rāphai kaji kahāng sāna. Hosea khararchan hi ithumna apong khani eina chithāda understand sāna. Apreiva khararchan akha, Israelite bingwui khararchan akha, aruihon atamli jiakha mikumo ithumwui khararchan akha. Yang, ithumna machuka. Ithumna machuka, ithumna Varivarali phai da machuka. Kha chithāda maningmana. Varivarana ithumli rāphā kajina. Ya. Varivarana ithumli rāphā kajina. Leishihaokida. Adam eina Eve na morei kasā atam chili, Varivarana Adam and Eve li rāphā kajina. Ya. Varivarana Adam and Eve li rāphā kajina. Chi tākam eina ithumna matheithangmeimada, mi kaikhana matheithangmeimada, sāyon kahai, awui eina ngateida zatthui kahai atamli, or samsāda, sammang kahai, ari reishai kahai, phophā kahai, makaphā ot sākahai, mi saothat kahai, chikathā thā kasā atamlila, Varivarana ithumli rāphai kajina. Varivara hi leikashina. Kaji hi nathumli hāngngaina. Ina kharelila hānghaira, TBCI li kharā atamli naongarābingwui kachot hi chungmeida theikhuiya kaji hi kharelila ina hānghaira. Kaikhana, naongarā kaikhana hithāda machuk china. Iliva khipānakhala maleishithuwa. Iva imang haira. Ishāva ishāvā eina tangda maleishithura kaji marakli yarongalā kaikhana chithāda khamachuk atam ngavā kajina. Yang, chikathā atam chili nali hāngngai, chikathā kachot leisākha athumli hāngngai hina hi khikhala jiakha, Varivara hiva leikashina. Nashāva nashāvāna maleishithura chisālala, naliva Varivarana leishi. Ya. Sammang kahai, ari reishai kahai mibing china, as ithumva hi sāhaokida, makaphā ot sāhaokida, khipānakhala ithumli maleishithura. Yangkhring sat haira. Ya. Ishāva ishāvā eina tangda ili thikhavai khonshihaira. Ili thihaoranu dala matuishok kahaina. Da chikathāwui condition eina leisālala, Varivarana kahāngva, Varivara hiva leikashina, nali ina leishi kaji hāngchingda khaleina. Morei pheomikhavaila Varivarana rālu da hochingda khaleina kaji hi nathumli hāngngaina. Ithumna Varivarali ningshi khami hi khiwuivang khala jiakha, kakhane point li Varivara hiva leikashina. Kakathumali, ithumna Varivarali ningshi khami hi khiwuivang khala jiakha, Varivara hiva ithumwui ngachon khamina. Ya. Ithumwui ngachon khamina. Ithumli khamina. Ithumli ringkhangasakna. Kaikhana, awui mik eina theikapai Varivarana sāmikahai kachungkha leisāra. Chāmsāda otpam kahak samkaphangna, or contractor bingna contract sākhavai jaga samkaphangna, kaikhana business kasābingna business sākhavai apam chālāk eina samkaphangna. Mik eina kathei, chithāda Varivarana somikahai kachungkha leira. Ya. Laga khangarānla sāmida leira. Chiwuivangla ithum ningshimiya. Ithumna ayar ngaleili thāda Manipur makānhailaga zathaiakha, makānhaila zathaiakha nathumna train station li or slum area li zathaiakha nathumna, ithum saikorana theida leira. Beggars bing ithum theida leira. Shimla maleimana, ya. Zākhavai mangkhavaila maleimana. Awui zākhavai eina tangda mili pozatda khalei. Ina shim ung chiva, iva kachamnaona da phaningsā kajina va. Ya, iva thāda garinaola mangavāmana, iva kashan kachon khamathāla mangavāmana da marak phaningsāna. Chikathā thei kajiva, iva shanglāk kahai mi akha sāsālamo kaji hi chithāda theikhui jino. Ithum ngayin khavai shimla lei. Sikazang rā, sikazang kharā atamli na lumkhavai kashan kachonna navang lei. Ngayin khavai shimla lei. Zākhavaila mavātmana. Ya, zākhavaila mavātmana. Chieina ithumna mik eina theikhavai Varivarana somikahai kachungkha lei. Chiwuivang ithum Varivarali ningshimiki kajina. Chimang maningmana. Chimang maningmana Varivarana ithumwui ngachonmi akha sāda, ithum kaikhana hipa hi ignore sākahai atamla ngavā kajina ya, ignore sākahai atamla ngavā kajina. Mik eina makathei, Varivarana nali ngachonmikahai tarākha lei kajina. Ya, tarākha lei kajina. Samda ithumna laa kasā atamli, "It is well with my soul" da ithumna khokharum laali kasā chi. Preiva naongarā katonga thihailala, thiserkahaiwui thili, ana chi laa kasā, "It is well with my soul." Ya, Varivarali masotmi kajina. Mik eina makathei ithumli Varivarana ngachonmikahai hi kathāda ngachonmikhala jiakha, makaso ithumwui alungli, ithumwui alungli kaikha chotlāk eina khanangda chotda chārtāda zatda khalei atam ngavāsāra. Kaikha aruila zatda leira. Ya. Na Varivarawui pangshap darkar kasā, kathi khayurli zatda khalei atam ngavāda leira. Chikathāthā atamli Varivara hina ngachonmi akha sāda nali pangshap miya kho kaji hi nathumli hāngngaina. Chikathā condition atamli, nawui darkest hour atamli, Varivarana nali ngachonmi akha sāda ngachonmiya. Varivarana nali khangkashapwui pangshapla miya. Varivarana ithumli chi atam changli ana ngachonmi akha sāda nali ngachonmiya. Mik eina makathei Varivarana ithumli ngachonmikahai kachungkha lei kajina. Ithumna mik eina kathei, ya, mik eina kathei Varivarana sāmikahai chi yanglaga, hi mik eina makathei Varivarana sāmikahai chi marakli ignore sākahai atam lei. Kha Varivara hiva ithumwui ngachonmi akha sāda, khami akhava akha sāda, mik eina makathei Varivarana ngachonmikahai chiwui vangla ithum ningshimiki kajina. Kala mik eina kathei Varivarana sāmikahai chiwui vangla Varivarali ningshimiki kajina. Khani hiwui vang Varivarali ningshimiki kajina. Akhali nothākahai, nothāhailaga akhali mang kasā kaji hi chiva mamashungmana. Khanini hiwui vang ithum ningshimira. Khiwui vang khala jiakha nawui songzali, iwui songzali, kharing kathi, ringkaphā ringkashi, kazap khamana kaji hiva ithumwuili leiserkahaina, leiserkahaina. Ina hili nganingda lei, atam akhali ila thira. Chikathā atamli iwui shimkhurna chapra. Chi atam chili shimkhurli Varivarana ngachonmiya kaji chi theiki kajina ya. Ithumwui songza hili hi leikahaina. Khanini hiwui vang Varivarali ningkashi hi miki kajina. Khamatiyali Varivara hiva pheokhamina. Ya. Pheokhami hi Varivarawuili lei. Atang ina kahāng chi, Varivara hiva leikashina. Chiwui vang eina ithumli rāphai, rāphai. Chieina rāphai, kala Jishu Khristana okathuili rālaga cross tungli nawui moreiwui vang, iwui moreiwui vang Jishu Khristana rāthimi. Hi Jishu Khristawui leikashiwui machutna, kala rākaphāwui machutna. Eina, kachikathāna Varivarali yonhaira da hāngkasang chi Varivarana ningkachāngna. Ithumna, ina hipa hi rarra hānga, ithum baptism class hi achākum mathālāk eina masāmana kha, ajakum ithum mathālāk eina baptism class hi sāi. Baptism class kasā atamli naongarābingli ina kahāng hi, nawui confession chi khamashunga confession ningkhangatei sāngasaklu. Ya. Pastor na, ina, nawui confession chi khamashung khangui chiva matheisālapai. Nana pastor na or administrator na, na Varivara hi nawui huikhami akhavana kaji mayālākla kaji atamli mipā china ma mayāya da ngahānkai. Ngahānkakā athishurda rihikhamiwui ot hi singkai. Kha naongarābingli ina kahāng hi, nawui confession chiva Varivarana theikho, nawui wuklung chiva Varivarana theikho. Mikumo ina matheisālapai, kha Varivaranava thei. Nawui confession chi khamashunga confession sāngasaklu kaji hi ina naongarābingli kahāngna. Chieina, Varivarawui mangāli nana ningkhangatei atam chitharan, khamashung eina ning ngateikhavai sālu. Chi Varivarana theida khaleina. Mashunglāk eina ning khangatei, mashunglāk eina Varivarali hamkasang hi Varivarawui ningkachāngna. Chieina Cain eina Abel wui khararchanli, Cain eina Abel khanini phuphayā kajina. Khanini hina phuphayā kajina. Kha Abelwui phukaphayā hi khuimi, kha Cainwui makhuimithu kajina. Khiwui vang khala jiakha, Cainwui ningrin chi mamashungthu kajina. Ha? Cainwui ningrin chi mamashungthu kajina. Chiwui vang eina Cainwui phukaphayā hi makhuisangmithuwa. Chieina, nawui hāngkaphut, nawui confession chi khamashunga confession sāngasaklu. Varivarali ning khangatei chi mashunglāk eina ning ngateilu. Chili Varivarawui ningyāng khaung lei. Chili Varivarana, Jishuna New Testament li tamkhami chi, nana kayākha shikongluila, ina nali khangkāmira. Nana morei sālala, nawui confession chi khamashunga confession sāsākha Varivarana pheomira. Chi kahāng atamli hithādala nathumli clear sāngasakngai. Huikhami samphangkahai mibing china morei masāluilākmara kaji maningmana. Kha huikhami samphangkahai mibing chinava moreili mangaphungmana. Ya. Moreili mangaphungmana, sālui, sālui, sālui machimana kajina. Kha huikhami samphangkahai mibing chiva Varivarana athumli hi nguihaira kho kaji machut kachithei china athum ning khangatei ladunga kaji hi nathumli hāngkhangaina. Ithum saikorawui confession hi khamashunga confession hi sāngasakngai. Kaphangāli, Varivara hiva kaphā Varivarana. Ithumna ningkashi khami hi nawui mik eina theikapai, matheikapai, chiwui vang kachungkhanala ningkashi miya. Chila akhana. Khamataiyava khikhala chiva, khikhala kajiva, Varivara hiva kaphā Varivara sāhaokida ithumna ningkashi hi chiwui vang khamina. Kaphā Varivara sāhaokida nawui vangla ngarinmi, nawui vangla khangarānla sāmi. Kaphā Varivara sāhaokida awuili kaphā character hi leihaokida ithumna ali Jishu Khristali kaphā yaokahoma kajiwui title hila, kaphā ojā kaji title hila ali khamina. Okathuili ithumna khayang atamli, ithumna okathuili khayang atamli, okathui hi Varivarana hiva fair masāmana, ya, kachamnao, kasāngnao, ya, chikathā leiserhaokida, ya, kaikhana ringphālāk eina pam, kaikhana chotlāk eina pam, chikathā thāwui condition, situation kaikhana kachungkha face sāhaokida Varivarali ithumna marakli, Varivarana fair masāmana, justice masāmana kajiwui complain kasā marakli ngavā kajina. Ya, kha arui ngathor nathumli ina hāngkhangai hi khikhala jiakha, Psalm number 100, verse 5, ya. Varivara hiva kaphā Varivarana, mashun kasā Varivarana, ya, mashun kasā Varivarana. Varivara hiva khanangda kazāda khalei athumbingwui vangla ai Varivarana. Phasā mathālāk eina leida khalei mipā chiwui vangla ai Varivarana. Khangazanna awui vangla, kala reisanglāk eina, phasā mathālāk eina khaleiya awui vangla Varivara hiva kaphā Varivarana. Athumwui vangla Varivara china nganingmichinga. Chieina ithumna Bible College li theology katam atamli kazikpāshiwui theology la tamma. Kazikpāshiwui theology la tamma. Kazikpāshiwui theology katam atamli, mi akhana kathāda Varivarawui image chi kathāda portray sākhala jiakha, Varivarawui image chi portray ana kazik eina ana yek jina, ya. Color chi kazik eina Varivarawui azak chi kazik eina tei jina. Chieina kacharpā china chipā chi question sāna. Hei, Varivara kachar maning, kazik maningmana kaji hi kacharmipa china hāngsa. Chieina kazikpa china, Varivara hi kachara nawui vang, kachara nawui vangla Varivara sākha, kazika iwui vangla, a hi iwui vangla Varivarana da yang. Chithāda mikumo ithumwui alungliva, mikumowui khangachā moreiwui nature china ithumli hithāda divide sāmi kajina. Divide sāmi kajina. Chieina kha Varivaranava chikathā division hi maleimana. Kazikbing china Jishu Khristana cross li kathi chi yanglaga, cross chi kathi chi yanglaga, cross li thida khalei Jishu Khrista eina kazikbingna thida khalei chi ngaraichai. Cross li Jishuna chotchānglāk eina ringada khalei chieina kazikbing china ringada khalei hi ngaraichai. Jishu hiva ithumwui vanglāka da yang. Kazikbing china chithāda hānga. Ithumna laa kasā, ithumwui khokharum laa eina Amazing Grace, Amazing Grace wui laa chi ithumna sāi. Kacharna, mi kacharna Amazing Grace wui laa hi kapiya. Kha chiwui laa chi kazikbing vang meaningful sā kaji. Kala ithumwui ngachailila mi kaikha vang, ithum katonga vang, chiwui Amazing Grace chi meaningful sāna kaji. Ya. Chieina Varivara hiva kaphā Varivarana. Kachara nawui vangla, kazika iwui vangla, kasāng kharei nawui vangla, kachāma iwui vangla. Ya. Ithum katonga phasā khamathāna vangla, ngasanlāk eina phasā chotda khalei, kazāda khalei athumbingwui vangla, shim khamathāli kapama nawui vangla, shim, ngalei shimli kapam awui vangla, Varivara hiva kaphā Varivarana, ithum saikorawui Varivarana kaji hi nathumli hāngngaina. Arui ngathor rāzangkahai nathum saikorali ina hithāda saklāk eina hāngngai. Khiwui vang eina Varivarali ningkashi mirakhala kaji ithumna Bible li kapida khalei teomeikha ithum kathei samphanghaira. Chi theilaga ithum okthui khavai sāsa. Chi theilaga Varivarali ningshi mikhavaila sāsa. Kaikhana tithe chi, tithe khami hi 10%, strict sālāk eina 10% da ithumna khami ngavai. Iwui ngasotnao, Kolkata li pamda leilaga iwui ngasotnao hi Mizoram, ava Presbyterian wui einana. Ana 10% mamimana. Ana khi percent kayākha mikhala jiakha 20% mi kajina. 20% mi kajina. Khi ana, ina ali ngahāna, na khiwuivang 20% mi kaji. Chieina Varivarana hiyākha sāmihailaga, ina khiwuivang 10% mang mirakhala da ana chithāda matuishok kajina. Ithumna, ithumwui mirin hi yanglaga, laga Varivarana kayākha sāmikhala kaji chi yanghaiakha, ithum 10% chi hailāklaga, ithum 20, 30, 40 la mikhangai atamla, ningtoklāk eina mikhangai atamla rāsāra. Chieina Varivarana ningkachāngva, ithumna khami atamlila Varivarana ningkachāngva khikhala jiakha, 10% hi miphalungra da ainpa china maningla ya, ainpa china maningla, kha nana khami atamli ningtonglāk eina khami chi, chi Varivarana kakhaona, chi Varivarana ningkachāngna. Chieina nana ina Varivarali khokharum hila, church li hithāda khokharum hila, ai church li makākha, mina khayangli mamathāmana, chivang church kāsa. Machithāmana. Church kakā atamlila ningtonglāk eina Varivarali chi seihā sākhuira, Varivarali ningshimira, ningtonglāk eina khamashung eina church li rākāla chithāda khamashung eina manglā eina khorumki kajina. Varivarana khayangva ithumwui wuklung hi yanga. Varivarana khayangva ithumwui ning wuklung hi yanga. Nawui hili kachung kachungkha khami, or nana hili rālaga laa mathālāk eina kasā, chila khamataiya akhana, kha thālala mataimeikap kajiva nawui ning wuklung chi Varivarana khayangna. Lastly, kupkasangli, hithāda ina kupsangke, Varivarana ithum saikorali kasem hi ali ningshimi khavaila kasemna kaji hi mamalai ngasakngaimana. Varivara hiva leikashina. Varivara hiva ithumwui ngachonkhami akhavana. Varivara hiva pheokhamina. Varivara hiva kaphā Varivarana. Chiwui vang eina ningshimira. ithum thangthangwui mirinlila, ngashimlila ningkashi mida leira. Hithāda asangva kakazip atamlila ithum ningkashi mira. Ningshi katheiya mibing hiva athumwui mirin hi positive sālāk eina kaphaning chikamachu mibingna. Chieina ithum positive sālāk eina machukkhavai la sāsa. Ningshi katheiya mi avāvala sāsa. Hithāda sosan phanit sāhaowa da himang hili ningkashi mira kaji maleimana. Nana asamang ya shimkhurli zimiksho longpongda Varivarana thanmi kahai chiwui vangla ningkashi milu. Ngathor kathui atamli nana Varivara tangkhamang ya ithum, ili ringphālāk eina ngasāmkhui ngasaka kajiwui vang ningkashi milu. Nawui kashan kachon chiwui vangla ningkashi milu. Nana zāda khalei mangda khalei vangla ningkashi milu. Okathui apak apaka Varivarana sāmi kahai, ithumwui vang ngarānmi kahai chiwui vangla ningkashi milu. Nana yangsālu nawui, nana nawui ngalemli leida khalei katonga hi ningyanglu, nana chiwui vangla ningkashi milu. Na kaphā ngasotnao samkaphang chiwui vangla ningshilu. Kaphā yaokahoma samkaphang chiwui vangla ningshi milu. Ava avā samkaphang chiwui vangla ningshi milu. Amei ngarā, katonga samkaphang chiwui vangla ningshi milu. Saikora hi ningshi theilāk eina okthui kapai sāsa. Nali Varivarana somira. Saikorali Varivarana somiranu. Amen.